saya Arifin. Apakah ini yang pasien yang bernama Bapak Julian? Ini saya akan melakukan tindakan kata efektif. Tujuannya agar mengeluarkan dahak pada Bapak. Apakah Bapak bersedia? Kalau Bapak bersedia, saya akan menyiapkan alatnya sebentar. Lebih dahulu bisa duduk, Pak. Maskernya bisa dibuka. Tahan nafas dulu, Pak. Saya sudah melakukan tindakannya. Gimana perasaannya, Bapak? Sudah enak. Bapak, saya akan kembali ke ruangan saya. Jika Bapak membutuhkan saya,